Mae'r scene Celf Street yn Nghaerdydd ar y foment yn eitha bywiog. Mae yna lot o artistiaid gwahanol yn defnyddio gwahanol arddelliau. Mae mwy o enghreifftiau o waith o'r stryd gyda pobl yn defnyddio stencils yn New York style gyda be maen nhw'n galw'n letters. A mae pobl ar blogs ar y we yn sôn am Banksy Rhiwbeina. Dwi'n mynd i gweld y gwaith yma, ond heddiw dwi eisiau mynd i weld dros fy hun pwy neu beth sy'n wrthi. Mae Banksy yn creu stencils mawr weithiau a stencils sy'n gallu fel arfer yn provocio a rhoi nhw mewn llefydd cyhoeddus, annisgwyl a mae waithau yn gallu bod yn ddoniol ac yn neud ti feddwl. A fydd yn ddiddorol i weld sut mae'r gwaith yma yn Rhiwbeina yn cymaru gyda Banksy. Felly dyma'r ddelwedd eiconig dwi wedi clywed gymaint amdano. Mae ar ochr eglwys Beulah fyma yn Rhiwbeina. Gweinidog yr eglwys Peter Crutchley Jones ddaeth lan gyda'r syniad 2 flynedd yn ôl i ddathlu gwyl y Pasg. A fel fydd llawer ohonoch chi wedi dyfalu, delwedd o Iesu yw ar sgwter. Dim yn unig y ddelwedd o Iesu sydd ar yr eglwys, mae yna ddelweddau eraill. Mae yna ddelwedd o pryfoclyd yma o'r bachgen yn pwyntio at Iesu. A mae'r un yn agored i bobl i ddiongli nhw yn y ffordd maen nhw eisiau. Where did the idea for the image come from? It came really from a desire on the church's part to make it not part of the church, but to offer it to the street and wasn't confined to the church. Dwi'n hoff iawn o'r ffaith bod y wal yn esblygu drwy'r amser. Mae 10 delwedd wedi bod yma hyd yn hyn a pwy o wyr beth fydd yma yn y misoedd nesaf. Pan maen nhw'n hapus gyda y ddelwedd, mae'n cael ei argraffu ar ddarnau mawr o bapur a wedyn ni mae Joe yn torri nhw mas a rhoi nhw gyda paint ar y wal. Which one is your favourite image of Jesus? Well, I think the first one was my favourite because of the impact it had, but my favourite hasn't actually happened yet because I want to do an Elvis Jesus at some point when I'm allowed. Heddiw mae Joe wedi creu stencil newydd ar wal yr eglwys. Mae hi wedi darlunio fe gyda llaw, torri fe allan a wedi peintio fe ar wal. Mae'n edrych yn grêt. I ddechrau often wnaethon nhw e-bostio sawl cwmni dylunio amgylch Gaerdydd a ni nath ymateb, gan o'n i'n meddwl bod hwn yn brosiect sy'n edrych yn diddorol iawn i fod yn rhan ohono. A wedyn ni, gyda creu y ddelwedd, pa fath o dechneg? Dyn ni'n defnyddio ar cyfrifiaduron, ac nawr mae rhaid creu wrth gwrs un delwedd du a gwyn fel bod ni'n gallu cael hwnna du a graffu a troi mewn i stencil wedyn ni, a mae hwnna'n mynd nôl at Joe mwyn i hi gael peintio hynny ar y wal. Wel, fi wedi dysgu lot heddiw a mae'n braf i weld Celf Street mewn llefydd mor anarferol, ond i fynd nôl at y cwestiwn greiddiol, pwy yw Banksy Rhiwbeina? Wel, I guess mae'n gyfuniad o lot o bobl, Peter y Gweinidog, Bleddyn y Dilynydd, Joe yr artist, a wrth gwrs gymuned leol. A fi'n disgwyl mlaen i weld pa ddelwedd bydd yn ddangos na nesaf.